Kingullermik katuffassigama oqaluttuaraara Ukamartoq Tulluartumik toquteriaraluarnermi kingorna qivissimasoq inoqarfimminngaanniit ungasinngitsumut. Qivittunngoramilu inunnik takoqqissinnaajunnaarpoq terlinganinnngikkunigit. Tulluartup nukaata Oqunap Mikikkut qatanngutaat arnaq nukarleq Qaajoq nulissiuppaa, taamalu Panissaaq marlunnik ukuaqalerluni piuaalluinnartunik ukulluitsorujussuarnillu. Qiterlermigaakkumallermatalu ilaqutariit qiterlimmigaatilerput. Tulluartoq ileqqumisut qungujulaarluni nilleranilu nikuittorlu Oquna inimini issiaannartoq Panissaaq taamaajuitsoq pilerpoq: Oqunap ileqqorsua. Pisinnaalituaruni kisianniuna angajunnguani allatigut saperluinnakkani taama oqarfigalugu. Usiuffa taamani Ukamartup toqoriaraluarmagu nukillaarlutit ikiuussinnaajunnaartutit. Immaqaana illit nukissuatit usorsitsaarutigisartakkatit qiterlermigaannerinnarmut atugassatit angutitut akiuuttariaqaleruit atorneq sapilissalluginaasiit. Oquna natermit nikuillunilu oqarpoq: Anaanannguaak, nalunngilara aliasutsittuartarlutit. Oqaruserlungaana angajunnguara taama piiga. Maanna nuliaqalerama allanngorluinnartunga nalunngilarma. Panissaap akivaa: Nalunngilakkimmi allanngorluinnartutit. Taamaammanuna oqarfiginngisaannarlutit aatsaat oqaruserfigigikkit. Qujanaq paasinerlunnginnamma. Ilisimaannassavat angajunnguit aatalisartunnguaq ilinnit pingaarnerutittuassagakku. Panissaaq taama oqarlunilu nukarlequssuani Oquna ersaatigut kunerujussuarpaa. Anaanami kunereeraanilu Oquna ingerlaannavilluni angajuminut Tulluartumut orniguppoq tuiatigullu pattalaariarlugu oqarfigaa: Angajunnguaaq, ilaa taama ittumik anaanaqarluni nuanneq. Tulluartoq niaqquminik angerpoq nukarsuani qungujullugu. Isersimasut qungujulaannalersut ungammit oqarpallattoqarpoq. Oquna, angajulliit nukittunerusartut oqareerputit. Qununngikkuit amugallannga. Angajullersannguat nissumigut nukilluttoq Erneeraq aataarsuup amersuanut natermiittumut ingippoq nukarlersarsuarminnut qiterlini nittareerlugu. Oquna nuannaaginnalersimasoq aalaniarami avalariikatappoq angajullersamillu qiterlia atillugu. Noqutitsiaannaq Oquna amusaallartorlu isersimasut avaallakkamik. Qangaappat Oquna narrattussaagaluarluni nikuillunilu oqaannarpoq: Qanormi oqarpunga, angajulliit nukittunerusarput. Assortorussinga imaallaat uppernarsivarsi. Mikikkut nuannisarsimallutik anilerlutik sinilluaqqusisullu Oquna pilerpoq: Ataatakkut angajunnguakkullu, qujanaq nuannersumik unnussioratta, tamannguassi sinilluarisi. Taama oqarlunilu innarniarluni atisaajalermat illorujussuarmi qulliit qatserneqarput allinnguit marluk unnuami quiartortoqassappat qaammaqqutissat kisimik ikumatinneqarlutik. Oquna nuliannguani Qaajoq sammereerlugulu sinilersorlu eqeersoorluinnarpoq. Anaanami oqarusiutai puigorsinnaajunnaarpai pisariaqalermat angajuminut ikiuussinnaannginnini pillugu. Nalunngilaa oqarusiutaagaluarlutik tunuliaqutaqartut. Taamaattumik aalajangerpoq angajuni illersorniarlugit maannakkumiit ilungersulerniarluni. Taamani angajuni Tulluartoq Ukamartumit toqoriarneqarluni naakkiartilluni tassanngaannaq kinngoriarmat naalitsissoralugu annilaarnermit nukillaarsimanini assuarineqartoq nalunngilaa. Uffalu Miki sukkasinnaanini tamakkerlugu Ukamartup tungaanut ingerlasoq. Kiisalu Erneeraq Ukamartumit paaneqarmat aallarsimagami malinneqataasimanngilaq. Anaanami oqaasii tamakkununnga assuarliutitut paasisorai. Kisianni utoqqatsissutissaqarluarsoraaq. Angajuni naakkiarneqarluni kinngummat annilaarami assuarnarnerpa? Erneeraq paaneqarmat aallaarsimalluni malinneqataannginnami assuarnarnerpa? Arni asaqigamiuk ajuallannani aalajangiinnarpoq periarfissaqaleruni aamma nammineq ikiuussinnaanini takutinniarlugu. Nuliami qaajup saniani nalalluni allaat kissaatigilerpaa Ukamartumut akiuunnissani. Nalunnginnamiuk nammineq angajunilu Tulluartoq siulliullutik piniarsarigaatik. Tinuteqisaarmiut ukiarsilerput ilimasupituaannaq. Tassami paasereersimavaat Ukamartoq qivissimasoq alla siunertarinagu Tinuteqisaarmiunik ajoqusiiniarnissaq, pingaartumik Tulluartukkunnik. Inuup taama soqqusaatigisuk qanoq navianartiginera nalunnginnamikku toqqissisimajunnaarluinnarput. Ullut arlaanni qaannat amerlanersaat aallaarsimatillugit Tinuteqisaarmiut tupaallatsinneqarput Ukamartup erneri marluk tikeriataarmata. Niugamik qaannatik qullarnagillu amoraannarpaat. Majuaqquneqaraluaramik akinngilluinnarput annuttuinnaallutillu. Paatitik tigummiinnarlugit qeqarlutik angajulleq angisooq qanoruna oqalulersoq. Mittatigitinnerput sualugileratsigu assuarleriartorluta tamaannarpugut. Siullermik nunaqarfippiatsinni peqqumaatigut quitsinniittut ilanngarterneqarsimapput qullersuarlu sillimmaterput peqarani. Qimatugut allamiittut takuniaratsigik assorsuaq kingoraavugut amerpassuillu ilaat suliarereerikkat peqaratik. Nunaqqatigut taamaasiunngisaannarmata allaanavianngilaq Tinuteqisaarmiunit aallorussorneqarsimassapput. Nunaqqatigisimasaraluatta maanga nutsersimasut qimatulivivut sumiittut nalunngilluinnaramikkik mittatigaluta taamarsuaq arsaartorsimavaatigut utertikkiartorlugit aggerpugut. Tinuteqisaarmiut oqartussaarutiinnaraluartut Asarpat sassartaariarluni pilerpoq. Maani nunaqarlunga ilitsorigamali oqaatsinik aatsaat taama tusarniitsigisunik tusarlerneqarpunga. Tillittutut pasisaalluta. Kingoraakkasi Tinuteqisaarmiunit tiguneqanngilluinnarsimaneri uppernarsalluarumagussigik illugut quivut qimatulivivullu misissorniarsigik ammaannarput. Qimatussinnit pisunik ilisarisassaqarnissarsi qularnaqaaq angalasortagut tappavunga illuanngisaannarmata. Qajartoreerlutik tikinnerit tamaasa niuffiortuartuuvugut nassatarisaannillu arajutsisaqassanata. Ataasiarlutilluunniit namminneq pisarinngisaminnik tikiussaqarsimanngisaannarput. Ilimanarneruvorli ataatassi nunaqarfissinnit qimagunnialerami tamakku kingoraakkasi aallorussorsimagai, tassami nunaqarfissinnut tikinngitsoornermi kingunerujussuatigut maani nunagisatta ilaanni paannikkaluarpoq. Uagut qularinngilarput taassuma aallorussorsimassagai, kisianni soorlu oqareersunga. Misissuiffigiumagutsigu suut tamarmik ilissinnut ammaannarput. Usi Miki aallarsimanngitsoq takuara, tikittunik arajutsisimaguni takkutinngilaq. Pasilligaanerannik kalerrikkiartoqqaarallarlara. Taama oqarlunilu akissutissamik utaqqinani Asarpat qiillaallalluni Mikikkut illuata tungaanut aallartorlu nukariissuit oqaqqinnatillu qaannatik kaamikkamikkik ikitileqaat. Unissaraluarpaat kisianni soorlu qimaasaakkat tusaasaqanngitsutut illutik avalaannarput. Avalareersut aatsaat Miki sissamut pivoq. Pasilligaanertik assorsuaq narrujuummissutigisimavaa. Torlulaartaraluarpai uteqqullugit tusaagunaraluarput tusaanngitsuusaarlutilli sukkatsikkiartuaaramilli ukua. Suli nuunnguamut tarrinngitsut takanna qaannat pingasut kalittorsuullutik nueriataarput aallartut ajassutivillugit. Sissamiittut takuaat qaannat kalillutik nuisut naapitsileramik unikkaluartut torlulaarunaraluarlutillu. Kisianni aallartut unikaallanngivillutik kalittut uiarteramikkik taamak tarriinnarput. Qaannat taakku pingasut tikileriallartut Tulluartoq Oqunalu Milattoorlu tamarmik immikkut aataarsuarsimaallarlutik. Naapikkaluakkatik inussiarniippallaaqimmata ingerlarsorpallaaqimmatalu annilaarsimallutik tikipput sumik ajortumik pisoqarsimasoralugu. Miki pasillerneqarnitsik pillugu kamassimangaarami aallartunik malinninniarluni noqarluinnaraluartoq peqqamik unitsippaat. Unissutigai Asarpap oqaasii uku: Malittariaqanngillat, pasitsareerput qimatuminnit kingorakkatik kiap pisimassagai. Ilaginnaqisigik atagu qularnaatsumik paasisaqarumaarput. Allaanavianngilaq qimatut Ukamartup ilanngartersimassavai. Qimatugut arfimernit immaqa aamma naniarilereerpai, pisinnaagussi aqagu pasinaarniarisigik. Aqaguani Oqunakkut Milattoorlu nunakkoorlutik qimatunik Tinuteqisaap portornata alannguaniittunik takuniaapput. Nammattorsuullutik tikillutillu Oquna pilerpoq: Qimatugut ilanngartersimapput, qiporaminersuit panertullu qalliit ilaat peqanngillat. Terianniat tumaanni takussaasoqanngivippoq. Kisianni aperernerata kingorna inuup tumikui erseqqilluinnarput Tinuteqisaap saqqaanut ingerlasarsimasut. Allaanavianngilaq Ukamartupalaap qimatugut nangiarilersimassavai. Allatut ajornaqaaq ulluni qaninnerni tamarluinnaasa tikiussortariaqarpagut taassuma palaap piisaarutigissanngimmagit. Quit immeqqissinnaasut tamaasa immeriarlugit sinneri immikkut quiliullugillu umiat ataannut iliorartariaqassavavut. Tinuteqisaarmiut tillinniartoqanngisaannarlutillu tillinniarfigineqanngisaannarsimasut qimatuminnik tigooraasimasoq allaassangatikkunnaarpaat Ukamartoq. Taamaammat Oqunakkut tikiinnavissullu paarlaannarlugit piunnartut tamarmik arnanuallaat qimatuisorlutik aallarput. Unnunngitsorlu nammattorsuullutik tikerarput tikiutarsuatillu quinut tamalaanut iliorarlugit. Aqaguani qaammarluanngitsorluunniit aamma piunnartut tamarmik qimatuisorlutik aallareerput. Aallartullu utoqqartaasut angutit arnallu nutaamik quiliorlutik ulapputilerput. Ujaqqat qerinnannginnerani sillimmatissatut katersukkat iluaqutsiullugit quiliulerput tarrajaakkut kikilalu qarmaasuliullugit. Issoq qereersimalluni piiaruminaallisimammat issut qaleriissarsuit ataatit ujaqqanut issortaliussuuppaat qisussaaleqinnguannginnamillu qissiaminnik tiguinnarissanik quiliartik aavilersupallallugu. Pilertungaaramik nammattut siulliit tikiutiinnartulli iigassai tamarmik inereersimapput qulisaannarianngorlugu. Unnunngitsoq qimatorsuit tamarmik tikiunneqarput, tassa qamutit atorsinnaasut tamarmik uingarnup ataanukaassorneqarmata. Qimmillu qimugulluinnartut uniartigalugit assartukkatik ilimagisaminnit pilertorneroqisumik qangali tikiutereerpaat. Quiliarujussuaq qimatuusimagaluartut inissaat inerlugu immereeramikku matugaallu Miki pilerpoq: Qimatugut ueqqivigisimagamigit ajorsaleruni aalleriaraluartussaavoq. Kinngorarunigit allamut pinavianngilaq nunaqarfitsinnut aggerluni sapiiserniartalissaaq. Ajunnginnerpaassagaluarpoq taarsilernerit tamaasa quit tillinniarfiusinnaasullu allat killinginut qimmit marluk pingasulluunniit pituttalerutsigik. Uagut ariutsigaluarutta taakku ariutsinavianngillat. Miki isumaqatigilluinnarlugu unnulernerit tamaasa qimmit nerisinneqareersullu agguataarlugit quit matuisa killinginut pituttortalerpaat, ilaallu umiat ataannut aammalu qaanniviit killinginut. Angalasut tamarmik tikereernerisa kingornatigut qimmit qiluleraluarpata nalussanngilaat persarisaqalersut. Taamaattoqassagaluarpat angutit piunnartut tamarmik anisussaapput paasiniaallutik. Isumalioqatigiillutik suna tamaat pilersaarusiorpaat, pilersaarutillu eqqortinneqassappata Ukamartup tikiukkuni aniguinissaa qularnarsiartuinnarpoq. Uumatillugu tigusarerusunnerpaavaat, kisianni allatut ajornarpat toqunneqartariaqassaaq, tassami Tinuteqisaarmiunik toqoraanissaq inupalaap taassuma siunertarimmagu. Tamatuma nalaani Ukamartoq ajorsaateqannginnami aalajangereersimavoq tumeqarnarnerani qimatunik tillinniartarnissaminut mianersorluinnarumalluni. Ukiuunerani Tinuteqisaamut annguttarnissani kissaatiginngilaa ajornartorsiutissat amerlavallaaqimmata. Aamma nalunngilaa qimatunik ilanngartuisimanini malugisimagunikku sissuigarilissagaanni qoqassitikkunnilu tigusaasinnaalluarluni. Kisianni nalunngilaa Tinuteqisaarmiup kialluunniit artoraani, taamaammallu upperaa qoqassinneqassagaluaruni nukissuani iluaqutigalugit aniguiumaarluni. Nalunngilaa ukioritsileraangat aatsaat Tinuteqisaarmiut qimatuisortalersartut. Taamaammat aalajangerpoq qimatuisortarfiata nalaa nallertinnagu ataasiarluni qimatunik aalleqqinniarluni, pingaartumik arferup orsuanik issusuumik sillimmatini ilaniaramigit. Taama aalajangerami aqaguani silagissuaq taarsiartuleriarmat kajumitsiinnaqaaq Tinuteqisaarmiut qimatuinik naggataarutaasumik aallerniarluni. Tassa qajartortut angerlaareerneranni tasamunga apuuttussaassagami. Kigaalataqarani silammut aallareerpoq. Assarnajaannguaq anorsarissiartunngitsoq oqumillugu Tinuteqisaap tungaanut Ukamartoq ingerlalluaqaaq. Ameq puuliarsuaq arfiminersuarnut orsunullu puussani katannaveersimallugu usiarpaa. Aalajangereersimavoq kinguni siunilu sulluerullugit panertunik immerniarlugit. Taarseruttortoq Tinuteqisaap saqqaani kangerlunnguamut tulaffigisartakkaminut mianersorluni tulakkami paasivaa nammineq tumikumi saniatigut tumeqanngilluinnartoq. Qungujulluinnarpoq ilimanarluinnarmat qimatunik aallertarsimanini suli malugineqarsimanngitsoq. Tassami malugineqarsimaguni tumikuni atuarlugit misissuisoqarsimassagaluarmat. Puut marluk nassatani nammakkiuteriarlugit nunakkoorluni qimatut tungaanut aallarpoq tumikuni atuarlugit. Kingullermik tamaaniinnermi kingorna persertarsimammat oqquisartornerit maasarfigillattaaraluarlugit ingerlanini naammagisimaarpaa. Qattuneq majualissallugu uneriataarpoq ilimaginngisaminik malugisaqalerami. Inuit tumerpassui qamutillu illinikui naammattoorpai. Akunnattoraluarlunilu tamaanga killereerami kamassallaataa mianersorluni qimatut tungaannut aallaqqippoq. Qimatoqarfik tikileramiuk ingalluni mianersulerpoq qamaneqarsinnaalluarami. Taamaammat qimatulivik tikisartorpaa mianersorsinnaanini tamaat atorlugu. Alloriarnini tamaasa unittarpoq naalaaqqissaartarlunilu. Tassalu tikilivillugu annilaajummerluni kingumut saariataarpoq. Siorpaallassuarmik kingunermini tusagaqarsorigami soorlumi malinneqarluni. Erngerluni aqussippoq saassunneqassaguni akeriarnissaminut piareerluinnarluni. Taartuinnarmut isigigaluarpoq takusaqaranili. Ilimasupilunnerata salloqittaqinerpaa. Ilimasupilunnermi salloqittaraani paasigamiuk mianersoqqissaarluni qimatut tikippai. Qineraluarlunilu malunnartorsinnginnami orsut inigisartagaat siullermik tigusaqarfiginialerpaa. Naalli. Attuai tamarmik tassaapput ujaqqat. Paasivaa orsut qimatut tamarmik aaneqarsimasut. Nikuikkami qineraluarsinnarluni qiporamernit inigisartagaat ornippaa. Kaatoraluarpoq kisianni ataasinnguaqanngilarluunniit. Taava panertuusivissuat ornippaa. Pulallugu satsikkaluaramiuk ataasinnguamilluunniit soqanngilaq. Paasivaa Tinuteqisaarmiut qimatutik tamaasa aasimagaat. Misigigami aasaraluaminik suussaqarnani aqqullu taama pisariutigisoq atukkani eqqaagaluarlugu Ukamartoq kamattorujussuuvoq. Aalajangerpoq angerlarfissani taama ungasitsigimmat susaarluni angerlarniarnani. Taamaammat aalajangerpoq Tinuteqasaarmiut quviinit tillinniarumalluni. Uinganersuakkut atereerami assartortut illerni atuarlugit illoqarfiata tungaanut aallaraluarlunilu nangaasooriataarpoq. Malugitikkaluaruni nunakkut qaannami tungaanut taama ungasiartigisumut qimaanissani merseriummerpaa. Kaajallakkami tumini tikiserpai aalajangerlunilu qaannaminik Tinuteqisaap illuisa ataatigut tulalluni quinit sissamut qaninnernit tillinniarniarluni. Qaannaminut ikitipallakkami Ukamartoq kigaalanngivilluni Tinuteqisaap illoqarfiata tungaanut aallarpoq. Illoqarfiat nuileramiuk aatsaat kigaallappoq. Nuunnguami unilluni illoqarfiat isigigaluarpaa. Tamarmik sinilereersimagunaramik qaamasoqanngilluinnarpoq. Taamaallaat illut ilaat qaamaniusamininnguaqarput nalunarani allinnguit kisimik ikumatinneqartut. Kangerlunnguup sikutaata killingatigut qaannat tulattarfiatigut tulakkami uninngaqqissaarallarpoq inunnit imaluunniit qimminit malussaralluinnartartunit malugineqarsimassasoraluni. Malunnartorsinnginnami nipaarsaarluinnarluni niuvoq qaannilu inissillugu avammut saatsereerlugu. Mianersorluinnarluni majuarusaalerpoq. Asarpakkut quiat sissamut qaninnerummat ornerusaalerpaa. Inuit sinngutileruttorsimagunarmata nipaqanngilluinnarpoq. Mianersorluinnarluni Asarpakkut quiat tikilerlugulu malugigaluarpai qimmit marluk quip killingani imoqqallutik sinittut. Nipaarsaavilluni uiarteriarlugit quip matua tikippaa. Sannerutai tigullugit nikisinniariarai qimmersuup aappaa qiloriarlunilu pissikkami. Periataaqqilluinnarluni Ukamartoq niuatigut kiivaa qasilliallassuaq kisimiliuna. Aapparsuata tallimigut kiigaanilu Ukamartoq misigaaq aallariarujussuarluni. Siipallassuaq tusarlugulu oqiliallalluni qaannami tungaanut arpaannaq aallarterpoq, tassalu nalunagu qimmerpassuit upakkaanni. Qaanni tikilerlugulu qimmit angugaluttuarmanni allatut ajornartumik puut ammit nassatani immikkoortillugit kingumut miloriuppai. Qimmit taakku mikkaattorsuanngormatigik ikitipallakkasikkami suli qimminit attorneqaqqeriarani kiisaana avalakasillartoq. Qimmerpalussuaq nunaqarfimmiut maluginngitsoornavianngimmassuk Ukamartoq avammut soorlu supuugaq. Tappika kingorna miaggoorpalussuaq qiluppalussuarlu ingasalluinnarput. Nuunnguaq tarriffissani tikilerlugulu tunummut qiviariallartoq tappika sissap qulaa inunissimavoq issorsuarnik ikumatitalinnik. Inuit paatsiveerussimasutut ilillutik sumut tamaanga arpaqattaarput. Takuaalu inuit sissap qulinnguani katerittut qimmersuillu puunik mikkataannik arsaarsimallugit misissuiuataartut. Naneruartorsuit akornanni takulerataaqaa qajaq qaannivinnit aqqarneqalersoq. Inuttassaalu tuillersoreerami qaanni makisermillugu sissamut aallartoq. Taamaammat sissami qunneraasanngumut kinguporsorluni inissippoq qajaq sarsutilerpat uungaralaaq periarsinnaalerlugu. Tassami sakkuni tamaasa nassaramigit. Isertorfimminit isigai sissami ikiterniarluni piareersalersoq aammalu qajaq alla avalanniartumik malinniarniarluni piareersalersoq. Qujaammiinnarpoq sarsutilerpata tuiliminik qarlimminillu qimmit alittuinerinut aamma akiniutigalugit naalinngitsoortussaannginnamigit. Qanortoq avalattussat tassaagilit Tulluartoq Mikilu. Aarimmi ilimagisaa eqqorluinnarlugu. Tappika uitsattorsuit akornanni aqqit Ukamartup tusarumasai taaneqarpallapput oqartoqarpallammat Tulluartoq Mikilu. Aqqit taakku tusaannarlugit qiimmaammeruttortoq oqaluttoq nangippoq. Massakkut taama taartigisoq avalakkaluarussi terlinganeerneqaannassaasi. Inupalaaq taanna sissamut talilluni qamasussaavoq sarsutilerussi naaliinnarianngorlusi. Taama taartigitillugu maleqinasiuk taamaasioralorussi toqussarsi orniinnaqinavarsi. Ilisaraa oqaluppaluttoq tassaasoq Asarpat. Naneruartut qaammarsimatitsinerat iluaqutigalugu takuai qajaq ikileraluartoq tiggorsuunneqartoq unitsinneqarlunilu. Qajarlu alla qaannaminik aqqaaleraluartoq taamatut aamma unitsinneqarpoq. Ukamartup ungasiarami paasilluarneq sapigaanik tappika oqallinneqarpoq, soorlu qanoq iliornissaminnik assortuussuteqarpaluttut. Taamaammat Ukamartoq isumaliulerpoq peqqusaarluni timmukarniarluni kamassarlugillu avalatsitsiniarsinnarlugit qunneqqamit toqqorfigisaminit naaleriassamaarlugit. Taama isumaliullaataa nangaajallanngivilluni kamassaariniarluni timmut aallarpoq. Aallaraluarlunilu imminut nangariataarpoq. Qaannat tamarmik aallaraluarpata qanoq iliussava? Iluatsitsilluassaguni amerlanerpaamik marluk pisarisinnaassagaluarpai. Kisianni qularinngilaa qaannat taakku pillammassuit sinnerisa uumatinnavianngikkaanni. Aalajangereersimagami nungusarusaarniarlugit arrinani avammut saaqqiinnarpoq. Nuunnguamut tarrilerami naneruartorsuit sivisujaamik isigigallarpai. Erseqqivissumillu takuai puujutinnguani qimmit alittugaat majuunneqalersut. Aappaa Asarpap tiguaa, aappaalu Mikip. Issi, taaq, assornajaarlu assorlugu. Issi, taaq, assornajaarlu assorlugu Ukamartoq ilummut aallarami kamassimaqaaq. Taliata niuatalu illua qasilliallattuarput qimmit kiggiinit. Kilerneqarsimanerluni nalugaluarpaa. Kisianni soorlu aanaarpaluttoqartoq. Nunaqarfiat nigorluaramiuk paasigamiullu malinneqarnani nikalloruloorluni kangimukarusaalerpoq nalunagu nunaqarfiat imaannaq piuarlisarisassaajunnaarsimasoq qimmit ikiortigilersimammatigik. Kangimukarusaarami Qaqqarujuup kangilernani iniminut tikikkaluarlunilu Ukamartoq aalajangerpoq ukiuunerani tinuteqisaaq palleqqinniarnagu paasigamiuk nunaqarfimmiunit alapernaaserneqalersimalluni. Sivisuumik malussarfigitinngitsoriaruni toqusimasorilissammanni akornuteqarnani ukioq anigorluarsinnaaguniuk upernassariartulerpat pisinnaasani tamaat tinuteqisaarmiut qajartortortaat piniarsaarissamaarpai. Arfersiorfik pujoqqerpallaannginnerani qilalukkerisarami marlorsuarnik qilalugarsimavoq. Taamaammat sumilluunniit ajorsaateqanngilaq. Allatut ajornartumik sissami pilattarami pilaffikuni ilisarnerunnaarsartarpai tuminilu apummik saasarlugit. Nalunngikkaluarpaa tinuteqisaarmiut Aqqitsormiulluunniit nunaqqatigisimasani ukiuunerani tamaanga pinavianngikkaluartut. Kisianni Aalatsiviup illuatungaani Itillermiut piniallammassuarnik ilaqartut nalunnginnamigit taakku arlaannit tamaaniinnermi paasineqarsinnaanera aarleqqutigaa.